nawo Omukaikuru ogu Omukaikuru atanguhi. Omukaikuru Generosa Mbabazi aine emyaka 57 kandi n'omutura wa Nyaruziba kiraba omu town council ya KAGADI najunaana omukamwana Christine Mbabazi ow'emyaka 36 ahabw'okuguma namujuma hamwe n'okureeta abashambane omunju y'omutabani owafiire. Ekiro kimu akaija yanga yatera orwigi saha 8 ogw'ekiro noija wange nompuliriza no hata norora abantu abakwija nibakora ki noija nokora ki nobalinguliriza tukaswerwa itwena irumba baro ayakuswaire okwenda na nyowe agarukanswere tinkaroraga kiro na kimu nagamba wewe abana banu tata wabo mulinga afuire deka tulete yakasente tuherera abana oba tulete yakajuma buli kimu nkehera nyenka nyine kufaha abana bange ati myaka tukwasira ogwa 8 kyonka we kyamani muno kurora abayiziro wange ngeri bansweire obumwagenda mwaisezara nyowe abagamba abo ino musajja nayoga nayiya buyiya obwakarote ekintu ati kire kyarayimuka nekyo. Abaturano bajangwa aba batwire no bacenjana okumara kire karingwa. Abana bato bakuba batakura nebyo ebikubazibwa hano. Nyanda mbagambirimo abaryaha bakazi. Cyoro kukora nyokozara ni cyoro hanga kwija kukora mbwire bwa bukuru. Haraba rukugera ngo ekikancenda kwegaruza muko mugenzi konkabe kika betonganereho. Abafamily bakarora bakiyamugonza. Hati mukumugonza bagonza basigale bamuhegarurire. Hati we yazoka atakigondeze. Hati we yazokera atakigondeze. Kyaletaho ebintu bikwishaniriza nko kutabayunguko. Bakubaira abaire mu kiyamu munno naswaza umyaka 8 akubaira zaira abana bakusi abana nkaba basatu nabana kandi bwagaba nko inenda tusogirora bwetakaza iwaso kugambira mu bote koleki etarumu. Enshongezi zitahirwemo RDC wa KAGADI Lilian Ruteraho. Christina inobugabe kushamba no muringo gono gwari kwenda oba nyakiro oba no mwihangwe oba no mwebazyo oba no mwitumbi abo kuba rivinga kafa kandi taragaruka mwanyo konka Christina tine bushoborozi bwo kujuma Omukaikuru. Gasha kwa Thomas tumwebaze.